ma dai daw lamat, yu hpyi ap nawng ai lam mung rai sai, David Salum Tangbau, ndai ma hpe shagu hkungga shatai nna, anhte kanu kawa ni, htingbu htingpyen ni, Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ai, Karai Kasang jaw ya, grai kaba dik ai chyeju kumhpa anhte lu la ai, dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum, chyeju shakawn, Karai Kasang hpe bai ap nawng ai lam re e, Karai Kasang jaw ya chyeju kumhpa, Karai Kasang hpe bai ap nawng ai lam, 1 Samuela anhte yawng chye, Hana yu hpyi na Karai Kasang Samuela hpe jaw ya, Karai Kasang hpe bai shi ap nawng ai, ndai ma David a asak hkrung lam, shawng lam mahkra mung Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpring na, anhte Karai Kasang kaw na chyeju akyu ra jawm hpyi la lam mung rai sai, anhte yawng chye nga ai, kanu kawa ni ma nga ni hpe Yesu hpang de woi sa i, Yesu gaw pawn la nna shanhte tsa ta pra nna shaman ya ai. Na dem anhte Yesu kaw woi sa ai kumla rai nga ai. Karai Kasang sharawng awng ai lam hku, Karai Kasang myit ra lam hku, bau maga lu, sharin achyin lu na matu, na de anhte kanu kawa ni hpe lit shatsang n-gun jaw ai lam mung rai sai, ya sha hti lai sai mungga kaw yawng mu lu sai i, anhte kanu kawa ni nan Karai Kasang hpe tsawra ra hku rai nna, myit masin mahkra, kraw lawang mahkra hte tsawra, na Karai Kasang hkang da ai ga hpe mung, anhte myit masin kraw lawang kata gun nna, bang da nga, nambat langai gaw dai shawng ra ai hku rai nna, dai hpang e she, anhte a kashu kasha ni hpe sharin achyin ya na, ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na ndai, nta e dum nga let, lam e hkawm sa let, galoi mung ndai ma ni Karai Kasang hpe malap mali n rai nna, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, dingyang shadum sharin, yan shadum nga ra hku rai nga malap ja re majaw. Hpunggup sara wa ga san san re gaw hkan tsun ya mi. Karai Kasang nan hpe kumhpa jaw sai, dai ma kaji hpe, ma David Zalum Tangbau hpe, kaja ai masha shatai na matu Karai Kasang tsawra ai hte chyoi pra ai lam hta sharin achyin ya nga nna, ma hpe atsawm sha bau nna, makawp maga nga na kun, hpunggup sara wa hkan tsun, rai sa. Rai sa. Karai Kasang an hpe, Karai Kasang an hpe, karum ai hte maren, karum ai hte maren, ndai ma hpe, ndai ma hpe, sharin achyin ai hte, sharin achyin ai hte, bau maga nga na ga ai. Bau maga nga na ga ai. Nan kanu yan kawa dai ni kaw nna ndai ma hpe Karai Kasang a lata hta ap da na manit ni, hpang tsun ya mi. Rai sa. Rai sa. Karai Kasang a lata hta, Karai Kasang a lata hta, ap da na ga ai. Ap da na ga ai. Karai Kasang gaw nan hpe n-gun gaw atsam nyan hpaji shaman ya nga ai hte maren, ndai ma mung dinghpring nna chyoi pra ai masha rai wa lu ga, masha mangat hpe woi awn lu, pawn ba lu, Karai Kasang man masha man, myi man pa chyeju hpring ai hku, kanu kawa, ta masha nawku hpung, anhte yawng hpe kabu shangun lu re, chyeju hpring ai hku na, kanu kawa kunghpan wa u ga, Karai Kasang a lata kaw akyu hpyi ap nawng ga, anhte akyu hpyi ga. Tsawra ai Karai Kasang wa e, dai ni ndai ma David Zalum Tangbau Karai Kasang jaw ya ai, Karai Kasang kaw bai ap nawng ai, Karai Kasang na man e mung ga shaka yin la sai hte maren, ndai ma chye chyang kunghpan galu kaba wa lu ga, shi a baw ntsa na hkra lata ahtawk na shaman ya sai anhte kamsham ai law. Karai Kasang man masha man myi man pa hku, kanu kawa makyin hkru yawng hpe kabu shangun ai, hpaji lam hta kunghpan ai hpaji mu nu rai nna, ningbaw ningla shara kaw tsap lu yawng hpe daw jau lu, woi awn lu re, ningbaw ningla ninghkring shajang sha she rai wa lu ga, shaman ya chyeju jaw ya rit. Dingbai dingna agung alau nhpru nmai re lam yawng mung Karai Kasang yeng seng shatsam shagang kau ya rit. Karai Kasang shi hpe shaman ya chyeju jaw ya rit. Kanu yan kawa mung rai nna, yin la sai ga shaka hte maren ma hpe atsawm sha sharin shapat la moi lu na, shaman chyeju jaw nga ya rit, ngu na, Karai Kasang kaw ap nawng ai, kana kahpu yan a ntsa, ru hta kahpu yan a ntsa mung, ta masha ni yawng hkra ntsa na chyeju jaw ya mi ga. Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang gang let, ndai ma David Zalum Tangbau hpe akyu hpyi ap nawng ga Karai Kasang anhte Wa e. Amen. David Zalum Tangbau, Yehowa nang hpe shaman ya na bau sin nga u ga. Yehowa nang hpe shi a myi man nhtoi jahtoi ya nna matsan dum nga u ga. Yehowa nang hpe mada mara nna ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Grau htum ai nga na mat ngai hkawn shakawn ga. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit. Wai wai na sape ni hpe sa, kamsham mi ya n-gun jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Anhte hpe hkye hkrang la ai, wa ni hpe tsawra nna shaman ya ai, Madu Yesu Hkristu du a chyeju akyu ra Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-goi hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum lam moi, shaning sharai shangang shakang galup hpa kan ga awng dang hkap hkrang shangun ai chyeju hte ngwipyaw nna gaw, dai ni Karai Kasang a ta kaw akyu hpyi ap nawng sai, ma shawng a asak hkrung lam a hta sa, kanu yan wa ntsa kahpu kana ni, ta masha ni yawng hkra kana rai anhte hpyi hpyi ap nawng sit shang ai lam, yawng ni ntsa dai chyeju nlang ya kaw na htani htana prat ni sa nga nga sharin ya mi law. Amen. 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 Amen.